Kardom don maliatum apor melong tu senyal tumang no wang tulo ase pinili tum kache than bonji ke lake Assam malong non malom ke hiruk bokalam ko piloma pangte mega eviction drive lasila bang so putha ke neli kedam tang video long samina tuman than pon tanglo na tum lang pon tha da opposition na tum NPP se reaction mal hayalam sitame lasila bang so mega eviction drive along ilitum thek ponlong ji dhubri long punon la pen golpara hada forest reserve along punon hadak illegal immigrants atum kedo Bangladeshi atum kedo dopik hayang posipu 140 hectares along lake adak chirai delo posipu selabang solong lake pajog ye phan evict elo ahe mare free lab lo JCB pen pa phur lab lo la pen ke hadak penaan violence sitame dolo athi hadak apran ke dam atum sitame dolo la pen ke pu police atum sitame are ngahu ke so tum sitame dolo ili tum ni ligam tang video long samit thek ponong lo na le tum hadak lang ponon opposition atum reaction kaduk awe samin ni hadak paklang pon elo lasila bang so eviction long hadak Don paroi si don paroi ni kali don suri illegal immigrants atum se hadak kedo halatum han se karplung apo si don suri blotang te amunit sitami haladak aphai ki jum kalilo penang andolo hadak suri amunit atum han se ka evik lo tang te nona bangke labang so illegal immigrants atum phan evik delo ha Bangladesh tong thonam koklo ma kali Bangladesh thonam de latuma phan evik delo sitami ki do thuke ladak alo mamat laposi nona bangke ka phire me yang ang se do koklo athila haya illegal immigrants Bangladeshi satum non ke Karbi Anglong nang kelutji Angring sitame dolo lapen ke laposon dak thak se hapu Nagaland Manipur lapen ke hapu Meghalaya kadukawe sitame nona bangke high alert isuelo athe people bangte Bangladeshi satum nang kelutji Angring the pikhangjang lo puselang le tumen pupon lo athe nona ko puthot eviction je phan notice sitame pipon thelo ke evict ji mate la son thak ahem ke paru dam ji do pikhangyang lang posepu forest along le government along le kachiraya tum do pikhangyang lang lasila kaduk awe phan sitame paru eji arplung eji polam sitame do athe nang tum chiru non charnap non long nong kong thai non sitame nang hem ke paru bek po polam sitame do laposi non sitame tum lang namlo bangte nogaw long sitame bogori gori lapen ke lapson thak si goroi mari hala dak sitame forest grazing reserve posepu hada grazing reserve hala dak sitame nona bangke ka evict je phan notice pale elo posepu tangte hala dak sitame pharo dondo dase hala tuma phan sitame nona bangke evict po lapen lapson dak thak si Assam along kaprek adim sitame ka evict pon je phan chi sigding lo posepu dase non ka evict tangan chot tagala ko non ka evict thuji sitame dolang tangte lahaya tumke kunna lo kedam po laseli tum news lang dunlo plotang te theklong ji athe pipoloma plotang te eli tum mopen sami pulo Nagaland Meghalaya lapen Manipur atum ke high alert issue elo athe pipolma plotang te hum pharohinia gari along hada illegal immigrants atum fan thap seksi Nagaland ke wan nahut nebdun check alam setame ke klang do athe border check post along la hum pharohinia gari along illegal immigrants atum sipleng serlo lapen hala tuma fan nebdun check lo pachirui phidlo pusipu tangte lapuan me rengjeng ke wang hai blo tangte arlo pen ke wang sitami do pik pu pusalang le tumahin pen kat duk ko etum sitami non ke high alert isuelo tangte le tum Karbi Anglong ke ko pusonji lasi nona bangke le tum lang namlo bangte adungarai ke do I state atum la pen ke le tum district sitami nona bangke phere me yang ang se do koklo athele tum Karbi Anglong along ke do tang atum phan kon arplungun e tum PGR VGR along le ke ka chesongar jiding piklo lang kon arplungun tangte nona ko kimi sibang thuhelang non railway station along bui se ka tumhan kon eviction un tangte nona kimi si ke wang thuhelang lo tangte la ke phere me khangjang lo ke do tang tumhan kon arplung un akun on ke wang thui dolang ko itumhan ke nang chodet khangyang po mo ke nang chuping tangring polo po itum phiu ka chupi son se lalo athe itumhan men ke nang krong plot nang phi det ta hai sita pejo pen ili tumaja kong bangge ke bob je angring si nang dokok lo athe non ke litum lang dam lo bangte transport and communication na mesen lo railway long pen sita me non ke pharu nang dun po lapen ke lapson thak si border nang par po athe tuma border ke long ten male fencing mari het khalidet lalo lapen ke lapson thak si pregjam along pen non ke nang dun po ilitum Karbi Anglong long sitame de long le dolang dake long le the tan lang long le khali do lang pu nang thek long pen mo dak sitame ke wang jiang ring thepik khangyang lo non tawang elo ne ko pilo ne litum si thek long le det cholo non ne litum lang dam lo bang te kaprek adim long ke ka protest rok dhemaji long sitame hadak sitame ka protest air set prung set nang litum thek long je news lang dun lo plotang te haladak sitame penang an protest je Bangladeshi athum phan plung wek nang pola pen plung lap nang po pu sedak sitame ka protest prung set air set me ke kai pen ajat pen jo lapu tangte ne li pini karju ponje bang ke lalo komentu lo eli tumalong le ke evict po ke eli tumalong nange do illegal immigrants atum phan ke question bang ke lalo archi include ka che song
PGR VGR ingke un ele tang te tu makapre ka tumhan da unlang ma Karbi Anglong arlo ke do akeche tumhan komantu lo ke evik po to amut pi alamang ke lalo do na tu PGR VGR ke komantu lo ke evik po akapre ka dim asam arlo kapre ka dim reserve along le punon na penason nason government along le punon hada ke bang evik bom lo arklung bom lo tang te litum Karbi Anglong ke komantu lo ilitum forest along le la ke litum long se jakong do pulo tang te komantu lo ke evik po ke mati un edet po ma lalu question na bangke itum lang dulu bangte bang kapre dim ke CM ke evik bom lo Hemanta Biswa Sarma ke claim bom lo tang te people se Karbi Anglong arlo ke thang step ta wedelo lalu question na bangke asipini ne lilan pen si pejut pon kok po thiek pen nangli tuma hin pen le comment section nang pachiji pon thuik non kupi pi manali tuma opinion nangli tuma kamatha nangli tum nang pachiji pon ignon nili nali tuma comment anutina comment se tami porhi pon lap nili porhi pon pe pupe nangli tuma tha ta je na reply pele porhi he la po se tami nili porhi anutina comment se tami lapen ke nili ka reply lap je bang ke apora vedelo athe anutin than reply lap je plotang te nili ke to bang tami niri chimi ta che pon thula po lalo check pen la je than pon chopo kadom